Jiklo John Thom Plia Prang Drone Pen Mohor Nepsi Pini Puthot Adim Anglong Nangkapang Tekapha Nangkahumri Thu Piniada por phai nar kepra achitima por malom Dolamara Police Station keton kilang asai ki atum Kangana Raunat pen Bollywood abitung atum Sarbura ingti Bogaram togbi lapen akaprek adimalong damsi location mate film kasuting vekja dimalong kelang padodang Birta kilonga tengke edon doni Karbia hemalongta harchi ne ponji lapen kai phulangso siloni malomta harchi ki ne ponji alamdo Pinpur damsina kidam tang aning kanta arkoya chiklo Dolamara lapen rongmong ve malom anekbu alamarjan harchi ki ne basai podoponlo lapen penaan Karbi film artist anparta ronga soratomta lamarjana long harchi klangdonlo Kangana Raunat aphan mohor kinep dunji aphan penang an media house atum pen bor idunlo sita personal security atum keton kilang kangching pikajok mohor endunlong pamilong le sita lamnonang nitum aphan nang kipaklang mohor laki Facebook a source pensi ke enapot Berta kilonga tengke labang sa film ka shooting ji aphan phai kunia chikluang bong malom pen pangcheng jipusi chinido Pini Bollywood abitung atuma phan thanga kisung ki phopede jiaphan Dolamara Police Station ausi Raunat lapen Bukaghat Police Station ausi bitupon chetia tumsi keton kelang asai claim do